Si una persona ronca de manera intensa y normalmente tiene somnolencia excesiva durante el día y o cansancio durante el día, debería hacerse una valoración inicial por lo menos por un especialista. Primero que nada, la apnea de sueño es una enfermedad muy frecuente y consta de interrupciones durante el sueño en la respiración. Se sabe que las personas con apnea de sueño tienen más posibilidades de tener enfermedades cardiovasculares, cerebrovasculares y en general tener una calidad de vida menor. Si una persona cree que podría tener esta enfermedad, lo ideal sería que venga a nuestro centro para que hagamos una valoración inicial. Hay que recordar que el sueño no es un lujo, sino es una necesidad fisiológica.